Kinsa ka? Ako si Jeric Vince Lipalan, pero gitawag ko nila og Vince 759. Gapangalis ngo ning baho, ligo sa dito. Ang Amerikano, hinawayon, puti rabag itlog. Gusto ka ito na ko yung itlog niya, ibala na ako sa kanyon. Asa man kanyon, pasikati ko be. Wala tiya langgat ng bulbul ni Maran. Asa naman to? Oh, kanina lang. Ha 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 ha. Ha ha, mamanday kanong. Hilom, langkat ng bula sa imong itlog ba? Pasikati daw be. Ha? Si Vice ganda man yung mama, bayot, parehas nimo, putig itlog. Baby, my child, who is the man who hurting you? My child, so please, come and I will kill this man, don't worry. Hey yo, what did you do to my child? Wow, English Pequeni. Ah! You hurt my child, so you pay for this, I will kill you with my power. So let's start. Ayaw mo away. Gansi ka, maboi mo. Sorry my child, I'm going to die. I dodge it, ha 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 ha. Di nakakalikay oy. Yeah, patay siya.